¿Qué tal amigos? Bienvenidos nuevamente al canal NBX, donde haremos unboxing de todo tipo de artículos, y en esta ocasión vamos a hacer un unboxing del siguiente artículo, que es unas keycaps o un skin, si lo queremos ver así, para nuestro teclado mecánico marca EpoMaker. En esta ocasión este skin es de la marca ACO, es como una subsidiaria, una división de EpoMaker. Vemos que tiene el profile Cherry, que es que las teclas van de manera escalonada. Aquí vemos que es un keycap set, que son de doble PVT, que el PVT es un polímero utilizado pues en todo el tema de plásticos prácticamente. Pues bueno, lo que nos va a ayudar que sea de PVT y con una doble capa es que las teclas van a tener mayor duración, y pues bueno, lo que es el gráfico de cada una de las teclas pues bueno, va a durar más y va a ser mejor al tacto. Vamos a quitar esta bolsa para que lo vean un poco mejor. La caja, la parte de aquí arriba se siente como plástico, de plástico y cartonoso. Tenemos aquí las teclas. De este lado tenemos, al parecer aquí se abre. De este lado aquí tenemos el logo de ACOGEAR. Aquí están las bisagras. Esto de aquí es plástico. Aquí ya lo estaba moviendo. Esto aquí se siente como plástico. Aquí vemos el modelo del keycap, que es de neón. Por la parte de atrás tenemos el código de barras, código QR y algunos gráficos en chino, bueno, alguna caligrafía china, perdónenme. Y pues bueno, vamos a ver cómo se abre esto. Me parece que hay que deslizarlo. Es correcto. Como ven, esta es una, pues puede ser una plástica caja de cartón duro. Vamos a ver por acá. Y aquí tenemos esta otra estuche, por así llamarlo, que este sí es de plástico totalmente. Vemos que tiene aquí el logo de ACO. Por acá pues no hay nada más, al parecer solamente es para mantenerlo cerrado, y voy a abrirlo de acá, que es donde supongo que se abre. Vamos a ver y listo, chicos. Aquí tenemos nuestro keycap set de la marca ACO para nuestro teclado mecánico EpoMaker. Este en particular es de 157 teclas. Como pueden ver, es en distribución inglesa, es decir, no tiene la letra ñ, y pues se ve bastante bien, es un color morado, como vamos a decirlo así, como el EVA 001 de Evangelion. Vean nada más que chulo. Las teclas son de color verde más o menos fosforescente, y por este otro lado tenemos otras teclas. Vamos a hacer un pequeño zoom. Pues son las de print screen, screen lock, insert, home. Tenemos aquí las flechas, que tenemos dos pares, tenemos en color morado y en color rojo, que dan una acentuación bastante llamativa. Tenemos aquí otras teclas customizadas, que pues bueno, ya las podremos poner. La enter, acá hay un 0. Y importante, aquí tenemos el extractor de teclas para nuestro teclado mecánico. Si bien en el anterior me parece que ya teníamos un extractor de teclas, me parece mejor el anterior que este, pero pues bueno, se agradece que se incluya también aquí. Como la ven, es bastante bonito, ¿verdad? Entonces vamos a hacer una prueba. Vamos a cambiar la distribución de nuestro teclado de EpoMaker que teníamos ya, y que hicimos un video de un unboxing previamente, para que vean cómo se ve el teclado.
Listo amigos, terminamos de cambiar nuestro keycap a nuestro teclado. Como ven, pues bueno, se hizo un hiperlapse porque la verdad nos tardamos como 30 minutos, pero bueno, así quedó. ¿Qué les parece? Déjenme en la caja de comentarios si les gustó o no cómo quedó ahora el keycap con estos colores. Y por favor suscríbanse al canal para seguir viendo más videos así. Si tienen alguna duda o comentario, déjenlo aquí en la caja de comentarios que los estaré respondiendo a la brevedad. Saludos a todos y muchas gracias.